Kokborok ni nijoswo script swnamwi nai Kokborok no unnoyon khlainani se uansukgo, onyo kuno bai chwng bono Eighth Schedule twlangani uansukya, omono asol kok. Hambai. Sir, Bangla bai phano Eighth Schedule tlangnani uansukya tabukbo? Sai rwkha bwle. Nijini script wngya sa? Sakni script bai Bharatni Songbidhan bahai tongo, national language bortoman jeta swikriti rwjak, bo bai khlai mano, hai khe nijini bai khlai khe chwng chini uansukmung wngkha khe sakni Kokborok script bai bono khlainai. Haini bangno boni swkangno twma sakha, je khe phano Eighth Schedule dakha khe scholar kaha kaha phainai chini jara bhashabid ebong script songkhe swinai, borok bai khe chini nijoswo script bai no, Kokborok script bai no bono unnoyon khlainai, bwskango twlang thangnai. Sir, norok le chini Kokborok ni Kokborok script, আমাদের ককবরক নিজস্ব স্ক্রিপ্ট দিয়ে এটাকে এইট শিডিউলে নিয়ে যাওয়ারই আমাদের উদ্দেশ্য। ধন্যবাদ। Sir, chini kok bai swinani norok le chaitokya tongo, jehetu norok le swinai rok ba, sir. Dori ako, abo jotono chaitogwi tongo, khlaibo tongo, tak jara khlainai rok bo haino sujuk roni bagwi naino Eighth Schedule dadi hi sai tongo. Sir, omo script bai norok bo bahai rok uansuk mani. Nijini script di se norok swinani chaitokya tongo, sir. Chaitokjak, chaitokjak, abo chaitokjak. Sir, last question, taklai kuno da tong, agi to hatai kotor rok swnam baikha, taklai tamo mannai chwng Kokborok salo? Dori abo maphro nuknai ta. Hambai.